alang li tu mena chingwai ve KCS pena chingwai ve lo charlia song tu menda thang ka chingwai ve pin ben si high school along ga dam pen awareness ke deng bang la pen social media long pajumput ajoy ni penangan hur chudut lo lahai paklang tha kitab pen paklang tha penangan lam paong tha la da karbi atumu tok tha nang li tumat dak pen rar phan papor hi tha karbi la mera mei phan paklang tha KCS phan paklang tha KSA phan paklang tha puili tum achar pen lapu lahai lo adak pu chot ke lage karbi ra tum chikroi dun de thai ada ka bang ke lage ada ke la son lo bi ada ke la son lo ili tum la son le tok nang pu bang ke joy ke thai stami mu kapachu da malong bang ke akisung dokok thai pu bang ke la lo nang li si ada ka paklang lo pot akathek nai ta nang li lo la si ka do ve amni tuman manta nang li si than po nang ko po do ke thek kere do ayam pu bolote si ke langam lote ricu adak paklang lo ricu pura ricu pan thanam te heng ne athe non nang li boteng bote ke charlia hem along si ke along ke dampo ke thanam po pugela ke lile det hai kardom carving long life kelang ratun don pininil tum carving long life pen non man ni lige do bangke ritum dak ning chethe nai ritum ka ching hon nai sar kam sing han si ahem si duing lo alang li ahem tun long si duing lo alang li phan li tum kai ki mata ning ching dung la pen churo lam the kai ki mata pajir wer the malang li penangan ning kan pen litum lamet lam chong chutang jubat nim rokom kaching hon thek tika bang phu la pen nonan ta lang lige la met lam chong hili karbi lamaki anso se angsong kang tu ge pali dun thek ji phan anso se kabirti dun thek ji phan anso se de ri tuma khai phan la bang so message ka ki mata ge pali thek ber ji phan se lang li che song bom pen non puta lang lige che song bom la ni li phi alang li kabirti hakitab mokha di alang lige luta porhipik pen luta tokpik la pen ge lamet lam chong ben si ka ki mata ka chirap du kong ma si alang lige non mata litum nong nam ka ke thenai polote litum song along ke esi bangge Karbi Cultural Society lo la pen esi bangge lamet ramai la hini bangge litum RD ke donai asong lo ilito makai phan ilito makai archi lo la si la bangso song long sa alang li ke mai phu lo non do bom la si pini bangke alang li pen ka chingki ji alam the bangke ja semen bangke non social media long hur chudut la karbi amek mate adak po alam the putak si chingki than pan padu pon po pen alang li kai la muta thi hek pen la sia prang si nalipan karbing long life pen la puson lam the sia jai meg long apor nang chibi dun thek ponang lipan keru pipajir lo la pen nang lihin pen le karbing long life ke lang arat phan nang lin tru bang nang le chiping na karbi news live teron sang ho kai pan ninga klong pen churo lo alang li hat dipu pen dak heman nang ko humri pot te nonomat nili karbi la mera melong amei phu ar pusi raratum nang happy la senili klempon nik bom lo karbi alam benda ketok patonang karbi alam ta lan so se pachet thang nang pu penangan ajer geding arleng tum da kachi sik dolo ilitum langdam lo bolo dang te Samsung Sing ti alam len po karbi ru Samsung Sing ti alang lita karbi alam school long anda pachali nang pu primary school long alang li cheng lo 1932 along ben alang li pang cheng lo 1932 along pang cheng det pen
ilitum sadhin longlok pe phid bangke aku ilitum kacharli ang deng ma aku tikuk thurok sonsi manthu dela 1951 alompen aku Karbi Anglong Autonomous Council ilitum longlo la long det pen aku ilitum alam primary school long je than je ban bori thulo aku chengbon thulo adak do jaya janesi pini non puan sitame la Karbia medium bang ang song ang dengan bang ke akha phaida kom he ka jane jum he ka jane si ilitum paliduno ne dela Karbi alam pen ke togia phan adak alam thi so alam thi nili social media long nili ta thek don long la ta nili puji alam bang la san lo Karbi alam ke togia phan ke chenga ko ke asamis pen si tok la la pendet ke non roman script pen si tok bom la Karbi akhe atum akaprek script aphan kelang selet kali asamis script kelang selet kali devanagiri script kelang selet kali bengali script kelang selet kali ta Karbi alam pen asap Karbi alam ke tok asa pacheton memuchot polotante roman script penangi polaso penangan kese tum ang bong ka chethan lu ka thek tong ka chethan na jani roman script si tok nang pu pu la so jani si roman script a moment ka che song da padolo 1978 na bang ke Karbi Anglong Autonomous Council alang litum sitame asamis ban si tok bom la sitame 1978 taning kana hursi session along si che parai lo je Karbi alam ke roman adak men si tok nang pu Karbi la mera me tum sitame 1987 pen council deng det apit penangan aningkan ke asamis akhor pen si tok don bo ta apit ana bang ke chelar dang pu si 1985 aningkan hor bang ke Karbi la mera me tum ta roman script si deng lo aprang ketok kitab asamis adak an na bang ke bilap si la asamis adak along alam the an abang aku roman script long chewan thul lap la lahai asai kedeng hala so por hut penan kene apor chipinang tahailo ketok kelang atum lahai apur kimo ilitum teng nei nang ne pini adak alambang adak kepaklang atum along la roman script ta isi hini ai spelling la so kapachu bang larjai theglong la si Karbi la mera me hin pen kachuni riji ke la hello je elitum Karbi la mera me ahin pen penangan ka bor i ke thekere tum bang ka bor i Karbi alam ke la son le tok nang pu isi spelling along bi vet si kapadulo la si ladak kot ni spelling bang nangalar dun pulahai bang ke claim credit si kemi athe eli tumyo si lar pon thu bom polo tangte kitok kelang tum sitame mahumang ram et po isi alam bang non theklong lo adak pu bang ji si torong la ke si torong bo aphan pu app du app kalilo lage phc torang po la hinia bang ne li thek don lo la si ko pia po si ji si ki torang ima phc ki torang ima po alam the ni li than thelo Karbi la mera me office long chining tung pulote wang nai mo haladan nali tung ban than paklar ba asi adda ka bangke non mat ke Karbi la mera me long nang lele lang kaching wa ji isi lason apor nang lele lang alang litum social media long pilo neli tum ta thek long lo la pan wek belang kuma to paklang lo ne kapaklang bang Robinson Rongpi person sinili kachini dun talada isi social media long theklong inot bahini ke the ding ba chetong dun bon adak la si adak polo tangte elitum soni son thom la so bang ke thak do kok tai la si la bang ke kimi lo pot aprang sitame adak ke tok po atum nelipan nang pajir lo sitame nili ki puduna bangela lo nali tumyo si adak
ahok ke thek pen siga paklang lo pulu tangte Samson singing ti la pen Mahatma Gandhi atumo tokra nili phana paklang tha nalitum yongsi nalitum ke tok pan yongsi je pori plir thek pen nili phanda nang pachini thek pulu tangte to chingwai na pulason pudun det pen aphilote alang litum puthot wang thu theda titik ada ka bangke lage ada ke la son lo bi ada ke la son lo ilitum la son le tok nang pu bangke joy ke thai stami mo kapachu da malong bangke akisung dokok thai pu bangke la lo nang li sia da ka paklang lo pot akathek nai ta nang li lo la si kado ve amuni tuman manta nang li si than pon nang kok po la si non amar sitami mane yang si paklang tung pulu tangte lahai paklang tha kitab pen paklang tha penana lam paong tha la tha karbi atumo tok tha nang lituma dak pen rara phan papor hi tha karbi la mera mai phan paklang tha KCS phan paklang tha KSA phan paklang tha puili tum achar pen lapu lahai lo adak pu chot ke lage karbi ra tum chikroi dun de thai la mera mai long stamin normal hai ka chingbai abilang la si non adak paklang pu bangke la si tok nang pu bangke chikroi nekhe nang li pene dulang ne non mat ke lang lituma hin pen along school along sitame labang awareness program ke deng litum thek ponlong social media long same jumput sitame ilitum ke lamera mai do pulute lamera mai pensi recognition mate di affiliated ta dunangji apolo sitame nalitum phan ke thangna ra beta avi pusinon nangli samining ji polo laso jongsi enosia ve pin nong sanal tum ben chingwai chingsai ve pin pusitame alang like paklang mangi choklim loma putong nang litum pujima mate la bangke ke chingwai pona kenang sot thepik putong nang lipujima athema non social media long lamang so lam ke paklang pen hur chudurason adon tin tumta te sumar phan ke ABCD tong pachali nang pomate school dong la kaprek medium dong toy dun nang poma mate saru sarang tumta non ke kamarli ilige roman script pen ke tok dun ke karbia lam pen ke therak mi po hi chok che pik abang phu bang phi son si che plang det po yong si hala so ilitum ada abang chali nun de pote la so school na si kang pulo ilitum da chali du nang po puson si isi debate da son si wangjui manghu mangra ma son si wangjui lo e dhok tu mangi pu mangi paklang lo mesen lo lata kenang sot lo puta ningji ase nang le mai phu hin pen klar dak pen karbiang long rat tuman pachini ponikta karbi tumta isi ahem phu do ke thek kere do ahem phu bolote isi ke langam lo te richu adak paklang alo richu pura richu pan thanam te hingna de athe non nangli poteng pote ke charli a hem along si ke along ke dampo ke thanam po pukela ke lile det hai karbi tum tai si arona teng ben si prang ma da klem dam bom lo pot richu long le paklang dam ma tai si bang ge richu bang monang hang thu tai karbi la met me panang lang tha la pule pupis tame karbila mera melong wang tung te pusta ke sia salong le dam thacho ye ni tum la song dak paklang nang li tum ta ru rim do pot la hai nang pangrum pidum than ni tum ke che than ni phan bori ji ke se long le dam cho la mera melong si wang tung te pusta me ta la mera me pen ki puji bang ke yong sia lang li tum yong sia hok choklim pulo tang te chingwai sar nang la la pu ke paklang lo pu ma simen men school college dam phit ma chok che elitum ke non ke government ta du council education department ta do lo ka charlia department to alang litum long thanam tha education IEM ta du ke alang litum mana thanam me telapu ang tanang tan pen lapu tok wong ma si school lu dam chok bang ke la ke chok che pu se ne li pu ye la se litum lai lo ching bai sar nang lang kumana yang si choklim pustame abang ke choklim le dat hai athe innovate pen ke tok pen si pa choklim pu bang ke un edat hai pinian sidame
kapre tum sita me la so spelling alam thi sita me kelar pon boy titik ta elitum thek dalo lalu hok per lo litum mai phu lam thi litum kaduita arjulong hok prong lo la se hok lo litum akhai phan bang prang ta bang i phane pu ke la lo thek jam re jam akhai pen la crab mentality akhai pu si bang na ke pu la se litum pen alang li ta pu lo elitum da hem phu do elitum adak paklang clear prang elitum education department do education department chota gela hem phu da do lo em da do lo pen Karbiang Long Thomas Council da do CEM da do lo IEM atuma da do lo department do lablo pen elitum kang tuinai ke elitum karbiri chu man ke the alang lista me do lo rongarak do lo la si alang litum bhanda chingwai bipin pen lamet lamchong lamet amai alang litum mena chingwai be KCS pen chingwai be lo charlie song tu menda thang ka chingwai bipin ben si high school along gadam pen awareness ke deng abang la pen social media long pajumput ajoy ni pen angan hur chudut lo se la solam putak same klardak pen to mai phu thanang bachini du no la malang li bange kumami ban kapin rem pukali kumami ban gelang selet putakali muthe lai serious alam lahai keipen kachira balam ilitum munthi pame pen si tok nai ilitum kaching hon abarim lo ilitum la Karbi studies lo founder lo kai dharam singh teron same ningji bom lo penangana look at tok theka kechik krong tumta la khaipen jongsi kachirap thedung bolote thek mu chor tumhan arjunangji ansi luthui long paklang nangi ning hang ling tok tap nang ne puta lang lista me ning je pon lo chu la me namai sai la bak so program hota alang lista me dolo ahok lo la si kumane bang phu hoitu creativity pen thek ser ta hai alang li idea do ta hai alang li kona ne charlie dam pen hoitu la so idea van pen paklang tung duk tai stame la bang so hormu rat pan paklang clear prang pen alang li samining je lo iltum ke Karbi ri cho do lo charlie song do KCS do lama namai do alang li tum pen chingwai chingsai pen si labang so alam budak an chingwai de da phi dak pen green signal long de da phi labang so budak litum RDP no piponang ji po hala pu pen jong si lam thei paklang lo polote an si litum social media long bulote mane school long samil tum dame te social media platform ke litum ke public platform binang ladak bangel tum ke chiri ke nang sot khei pen ka chira bahormu an ke litum Karbia khai pen kachirap society pen kachirap hormu an ke litum paklang clear prang tok te prang litum ahem phu tum pen thek muchori mucho tum pen litum chingwai chingsai pen si paklang pek nang ji kalite mo litum khai phana ki sung do khokji lailo bangi phan kang nek choi ge lalo la so Karbia khai ke thek jam re jama khai ahem phu wi pu si bangi phane pu la se la so lam mang litum anu tin tar di chi pi ponai la se pini lang li mai phu long lamai mai phu long alang li ahem tun long asini tu mang lo alang li bang sai doping non ta ke dam nai meeting along alang li tu nge cepaduk de gali lo ngeli tum thek non long prong lo alang li tum ko ano ne ke cepaduk pen tum Karbi alama ki phana lang li tum labang so song do joini si li tum khai same non puta li tum di ason alu thui same li tum thek long lo elitum ansu se elitum paprang ji phan bolote elitum alang litum long se elitum ta kai ki mata ka chera bache tu do na kenang sot la se pini alang li pens tame alang le kai lamu chingki ji thanji bu same non pini banga por dure chairport kapregar ni se elitum chingki ji than po non mangke Karbi labang so adak ap hur chodut alam se alang li pen lam thi si puthod dutla Karbi alama puthak nili ke than gang tung la son non amat ke Karbi alam jong si alam thi jong si langdam polo tangte ningarong me sandu Karbi atum sitami no ke LP school long ke methang medium chethan long lo MI la subject ke higher secondary an le lo non degree ke pon je phansi district council Karbi la mera me kado be tum cheraprin si ke pon puang dengan le lo la si asam mang kang long inglong asu pu ga chi pu tum penangan du
isialam bangke ST pugachi pu isialam boru atum missing dimasa diuri tiwa lasona kei do la kadu be kei penjong si ilitum kaching thur alam langdam pusita lam along abangke karbi alam ta papipik pe isialam boru tum bangke ahok alang litum penangan ke lelo university andale lelo ta ilitum ta higher secondary an lelo la sa kapre ka tum an ke laan ke le don nili theklong lela pini karbi alam ko je than je fansi full project amastor ilitum dong tu ta akaprek boru pen karbi akaprek to ke la sona vela la sila hai bang ke litum non na kai hut ke litum kaching thurdun isiang theklo non ilitum emethang alam masi sai hemalam chiman la official language ka paman je phansi non ke wang ya se son ke chepara ye phan aluta ketok asan chom tum patang alo lo ketok asan chom district council ben pathiksi karbila merame atum aphan pachepat theklong si laso isi glossary translation abang patang elo non kasapalok lo lasi kado be tumas tami laso lulong po lasi lanang dengle rock apit ke aku puthot ison sonia lampen elito bong kachili nang ya lam velo jong si du pulo tangte chethanang la ko PPC litum ko chethanai dulang ma karbi ang bong kado beta klem rap pe napo kumama si kethe ke rimak lapu klem jam dam jam kali det si elitum kado be chelang pet si ke klem lasawang chethanang ko alo chening rige nang limit thangalam tantu la lasi nang lipan nakiru puthot elitum aporalam tadu lasi nang lin pen kejutsi pini puji ma karbing long rat man karbi ang longarat polo tangte akete dung ke karbi aralo te ilitum emethang alam la LP school lo nong ke media malong ke chieng lo pot non bang ke ilitum asumar tum karbi a media malong ke toy thun je phan ining che pa thena ye neli ga chuning ri bang ala lo ilitum ahok te ma mo class 6 pen bang ke english medium sita me charlie pon jia phan ilitum akeng kam chior po lasimo english medium long ke joy ke je phan bangke elitum LP school long ke charlie hutse elitum curriculum mang selam pakanang po mo karbia a medium ington kok pa fit english medium long ke charlie dun ke joy ke je phan aso curriculum lasi phiri nang ne emethang LP school long karbi medium long pa charlie sitambe thangte athe methang alam theklo pulo tangte methang khei phan methang alam phan ching hon bangke budget bo pen chitin ne lo pan la lo alang lagi puta hoklo elitum edi copy posi karbi medium long banga khai stame teacher do kokte thi alama bangke interesting manghuta meme pulo te mopen sarganing ji son elitum bange mena alam bomat charlie don bang wedet di Charlie dun bang wede school Charlie dun bang wede masih hala kapre ka khai dongke karbi medium ta nongke recognize lo karbi medium ta nongke salary by nong dan dolo council pen ta bang chipatir pi pon lo pot landak se mi borang hoi long dun note ilitum ke rengdun pu bang mathasi bang kapre ka khai dum ta nongke di karbi medium lo teacher duke di sir lasila mahuda meme lasila hai alam puta gilitum ardi chipinang po jong si karbi medium long ta bang khai sia teacher pulote koson lo litum che than chimung po di lage litum si ge chok chelo ma mate koson di so lam puthak lo lasi sar phans tame akiru pipajir si pinila bangso ada kalama puthak clark tak pen karbing long ara tum phan pen alang li puson itum ke thenai ge itum karbi arat lo se karbi arat tum phan Klardak penalang lila bangso karbiadak non social media long hur chudu dalam the puthak thanang pachini dun theka pot la penalang lisem banang chuning ridun lo la sinali tumta thek jam re jam nali hoitu thek u tahai mene
นางลีกจารีแต่ดูตาให้แบบนี้นางลีนางลีเป็นกจารีนางลีเป็นนัก creativity นางลีวันทำไมเอลิตุมแกI'mพูดตุมเป็นจริงไว้จริงใส่เป็นสิหลายใครเป็นกระเจี๊ยบหาจัดตอนอันใครเป็นกระเจี๊ยบสคริปต์อันใครเป็นตัวมูดอันแกเอลิตุมI'mพูดตุมเป็นจริงกิจทานอันสิเอลิตุมโซเชียลมีเดียลองมาเตรัชเจตายลองลิทุมวันนังจีมาเตลุทุยสมัยปักหลังนังจีลาโซลัมทางสมัยลังลินังท่านุละเสลังลิพันสมัยอันสุเสดีนังลิทุมแฮมตุนนังลิทุมนกโฮมอันสุเสแฮมพูมุกรังพิราสิงจาร์นามาฮิจุเมปาดุลนังลาเป็นนิลิพันลำที่เสียใจเมกลองปอนาชีวิตนึงเทกปอนาลิพันอากิรุปิปเจโรคาร์ดอมเซอร์